Macie wesele, Westiąski opisał, Jadwiga z Bronowic, żoną Rydla była. Witam Państwa bardzo serdecznie na tegorocznej uroczystości osadzenia Chochoła w Bronowicach. Drodzy Państwo, witam wszystkich wiernych uczestników tej uroczystości. Witam Was, drodzy Państwo, w imieniu rodziny. Pozwólcie, że szczególnie powitam wszystkich zebranych w imieniu Marii Rydlowej, mojej matki. Dziękuję bardzo. Bardzo chciała zejść do nas, ale jednak nie czuje się na siłach, żeby tutaj z nami być. Prosiła mnie bardzo stanowczo, żebym wszystkich Państwa serdecznie pozdrowił. Dziękuję. Przekażę jej Państwa reakcję, bardzo się ucieszy. Dzisiejsza uroczystość albo by się w ogóle nie odbyła, albo byłaby niezmiernie skromna. Mianowicie witam przedstawicieli szkół podstawowych numer 50 i numer 93. Też przedstawi słowo przedstawicieli, rozumiem, zarówno szanownych pedagogów, jak i uczniów, których będziemy mogli za moment podziwiać. Witam także członków Towarzystwa Przyjaciół Bronowic na czele z panią Barbarą Miszczyk, także i Towarzystwo Przyjaciół Bronowic i życzliwe osoby tutaj z naszej wsi, że tak to określę, mają ogromny wkład w organizację dzisiejszego osadzania Chochoła. Brawo! Witam Państwa niezwykle serdecznie i cieszę się, że osadzenie Chochoła w Rydlówce jest już obrzędem, który w ten rok obrzędowy krakowski wpisał się tak mocno. Dzisiaj chciałbym oczywiście z tego miejsca podziękować także tym, dzięki którym to wszystko może wirować w tańcu kolejny i kolejny już rok. Pani Magdalenie Furmańskiej i Wiole Dziki za nauczycielką ze szkoły podstawowej numer 50 i pani Annie Geringer-Grabdzie z szkoły podstawowej numer 93 szczególnie gorące podziękowania za przygotowanie dzieci. Dzieci klaszczą najgłośniej. Kapeli z Bronowic, Krakowska. Dzieci klaszczą, to znaczy, że jeszcze. Krakowska Grupa Folklorystyczna Zmydlik pod kierownictwem pana Józefa Stachera. Bardzo serdecznie dziękujemy, bo bez muzyki nie ma wesela. W Towarzystwie Przyjaciół Bronowic Barbara Miszczyk, Maria Grabień, Aneta Morawiec. Bardzo serdecznie dziękujemy za to, co się tu za chwilę będzie pod komendą towarzystwa działo w okolicy, wokół tego czekającego na nasze gorące serca krzewu róży. Dziękowano tutaj wszystkim. Ja myślę, że wesele nie miałoby tej swojej wagi i tego dla nas krakowian szczególnego znaczenia, gdyby nie to osadzanie Chochoła, które tutaj się od wielu, wielu lat odbywa. I tak myślę, że prezydenci się zmieniają, dyrektorzy się zmieniają, radni się zmieniają, natomiast pozostają wierni uczestniczący w tym obrzędzie i im przede wszystkim należy podziękować. Bardzo Państwu za to dziękuję
i nie przedłużam. Byłem se pawich piór, nastroiłem pawich piór. Pawie pióra ładne, pawie pióra klasne, postawię se pański, postawię se pański dwór. Będę se pański dwór, wywlekę se złoty wór. Złoty wór wysypie, ludziskom przeczlipie. Nakupię se pawik, nakupię se pawik piór. Miałeś chamie złoty dwór, miałeś chamie czapkę z piór. Czapkę wicher niesie, ruch huka po lesie. Ostał ci się ino, ostał ci się ino sznur. Miałeś kamień, czapkę z piór. Czapkę wicher niesie, wiatr huka po lesie. Ostał ci się wino, ostał ci się wino sznur. Byłem se pawich piór, nastoiłem pawich piór. Pawie pióra ładne, pawie pióra kradnę. Postawię se pański, postawię se pański dwór. Zdobędę se pański dwór, wywlekę se złoty wór wysypie, ludziską przećlipie, dostał mi się ino, nakupię se pański piór. Serce mi się wciąż raduje. Rok temu było tu jeszcze sporo miejsca. W tym roku
trudno zmieścić choćby jedną osobę więcej. A to znaczy, że Muzeum Historyczne Miasta Krakowa przestało być już muzeum w kapciach i nie dotykać, ale aktywnie wchodzi w nasze życie, w nasze umysły, w nasze serca. I to w sposób taki, który przynosi, myślę, chlubę miastu i muzeum, ale przede wszystkim cieszy Państwa i to jest bardzo, bardzo dobra wiadomość. Fragmenty Wesela w wykonaniu uczniów ze szkoły numer 50 oraz później wiersz Lucjana Rydla Serce mi się wciąż wyrywa w wykonaniu dzieci ze szkoły numer 93. Każdemu aktorowi serce rośnie, jak słyszy brawa. Panno młoda, myślę sobie, że co zechcesz, to się stanie. Miłość płonie z lic. Jako ja nie umiem nic, niby na moje zawołanie. Na prośbę i rozkaz twój. Przecież ty dzisiaj, panna młoda, jak jaśminy, jak jagoda. I o cóż się to rozchodzi, że pan tyle się spodziewa po mnie. Ty dzisiaj jesteś szczęśliwą, panno młoda. Zaproś gości, tych, którym gdzie złe wciórności dopiekają, którym źle, których bieda piekło dręczy, których duch się strachem męczy, a do wyzwoleństwa się rwie. I po cóż te z piekła duchy? Niechaj przyjdą na bocuchy, na wesele, gdzie muzyka. A to mi pąd zabił ćwika, kas się tylo luda zmieści. Muzyka ich chwilę popieści, duch taki chwilę przystanie, a potem jako dym znika. Pon co się trzy potrzebają, może się inksi poznają. O co chodzi? Ot, mój mąż. Pan młody! Ty, pan młody, słuchaj, przecie ty poeta, i ty dzisiaj sprawiasz gody. Ja szczęśliwy do gospody sprosiłbym tu cały świat. Takim rad, takim rad. Zaproszę tego chochoła, tam, za oknem wskrył się sad. Przyjdź, chochole, na wesele, zapraszam cię ja, pan młody, raz na gody do gospody. Jest na tyle jeść i pić, możesz sobie z nami kpić. Dla nas samych dość za wiele, przyjdź, chochole, na wesele. Przyjdzie, przyjdzie, jak moc wolę. Skoro północ zacznie bić, do nas tu na izbę przyjdź. Czy on noc ty sposłucha? Bo to głucho psia jucha. Sprowadź jeszcze kogo chcesz. Ciesz się z nami i ciesz godami. Ciesz się, ciesz. Czy on nas też posłucha? Ktoś się za mną włóczy wciąż. Ktoś przede mną ciągle stąpa. Domek mały, chata skąpa. Polska, swoi, własne łzy. Własne trwogi, zbrodnie, sny, własne brudy, podłość, kłam. Znam, zanadto dobrze znam. Zacz kto? Błazen. Wielki mąż. Wielki, bo w błazeńskiej szacie. Wielki, bo on z oczu zszedł. Błaznów coraz więcej macie. Nieomal błazeńskie wiece. Salwy, bracie. Ojcze, salwy. Zaśpiewałeś kruczy ton. Tobież tylko dzwoni w guszy pogrzebowych jęków dzwon? A słyszałżeś kiedy zwierzę jak dźwięczy i śpiewa on? Zygmunt, Zygmunt. Dzwon królewski. Siedziałem u królewskich stóp. Królewski za mną dwór. Synaczek i kilka córWłoszka. A wielki chór z kleru zawodził hymny. A dzwon wschodził. Zawisnął u szczytów i z wyżyn się rozdzwonił. Głos leciał, polatał, kołysał się górnie, wysoko, podchmurnie, a tłum się wielki pokłonił. Pojrzałem na króla, a król się zapłonił. Dzwon dzwonił. Puszczyku. Może by nieszczęście nareszcie dobyło nam z piersi krzyku. Krzyku, co by był nasz, z tego pokolenia. Ach, sumienia, sumienia! Puszczyku, znam ja, co jest serce targać. Gwoźdź mi, co się w serce wbiły. Biczem własne smagać ciało. Plwać na zbrodnie. Lżyć złej woli, ale świętości nie szargać. Bo trza, żeby święte były, ale świętości nie szargać. To boli. Nie chcę żadnych więcej prób. Serce miałem kiedyś młode. Porwałeś mi serce młode. Wlałeś jad goryczny w krew. Nie widzę, nie widzę dróg. Zaćmił mi się Bóg. Fata pędzą, pędzą fata. Wielkość, nicość, pusty dzwon. Serce strute, uderzyłeś w błazna ton moją nutę.
kłam sercu, nikt nie zrozumie. Hasaj w tłumie! Masz, tu kaduceusz chwyć. Rządź, mąć, nim wodę mąć. Na wesele, idź! Mąć tę narodową kać. Serce trój, głowę trać. Na wesele, staj na czele. A koń, zbudź się, ty żak. Ty lecieć masz jak ptak. Bioreć w pętle. A czy wiesz, czym ty masz być? O czym tobie marzyć, śnić? Sen, marzenie, marawit. Jutro dzień, przede dniem świt. Wiesz ty, czym ty mogłeś być? Słowo, widmo gończe. Zwiastun. Głos jak marzeń moich piastun. Rycerz widmo urojenie, przeblekło szatę żywą. Krwi, krwi pragnę, krwawe żniwo. Wracam do dom w noc szczęśliwą, w noc ponurych wichrów łkań. Niosę dań, orężno dań. Na głos mój ty będziesz drżał. Grunwald, miecze, król Jagiełło. Hajno się po zbrojach ciało, a wichr wył i doł i wiał. Stosy trupów, stosy ciał, a krew rzeką płynie, rzeką. Tam to jest olbrzymów dzieło. Witold, Zawisza, Jagiełło. Tam to jest. Łzy mnie pieką, czymżebym ja tam być miał? Niosę dań, orężny szał. Dech, twój zimny, dech, robowy. Patrzaj w twarz, patrz mi w twarz. Ślubuj duszę, duszę dasz. Za przyłbicą, pustość, proch, w oczach twoich, czarny loch. Za przyłbicą, noc, zbroja głuchą jękiem brzękła. Miecz, miecz, siła nie ulękła. Patrzaj w twarz, patrzaj w twarz. Ty mnie znasz. Toś jest. Moc. Trzupicę znieś. Rękę daj. Duszę weź. Patrz. Śmierć. Noc. No, moja ty urocza panno młoda, jakże wy sobie będziecie żyli? A takta, takta. Cejowim jeszcze się nie zgadałaś z nim. Ja wiem, że twoja uroda niejedną trudność przesili, żeś sobie młoda. No, ale o czym będziecie mówili, gdy tak nadejdzie wieczór długi? Mówić się nie chce, trzeba przesiedzieć. On wykształcony, ty bez szkół. Po cóż by, proszę pani godą, jakby mi nie miał nic powiedzieć, po cóż by sobie gębę psuł? Od tańcenia takiem osłabła. Śniło mi się, że siadam do karety, a oczy mi się kleją, orety. Śniło mi się, że siedzę w karecie i pytam się, bo mnie wiedzą przez lasy, przez jakieś murowane miasta, a gdzie z mnie biesy wieziecie? A oni mówią, do Polski. A kastysta Polska, a kasta, pan wiedzą? Po całym świecie możesz szukać Polski, panno młoda, i nigdzie jej nie znajdziecie. To może i szukać szkoda. A jest jedna mała klatka. O, niech tak Jagusia przymknie rękę pod pierś. To zakładka gorseta, zeszyta trochę przyciaśnie. A tam puka? I cóż za taka nauka? Serce? A to Polska właśnie. Serce mi się wciąż wyrywa do dalekich moich stron. Do tej ziemi ukochanej serce mi się wciąż wyrywa. U nas teraz na wsi żniwa, złotokłosy pada plon. Śpiewką żeńców dźwięczą łany, głos po niebie się rozpływa, a na kłosach wiatr przygrywa, jak na harfie wyzłacanej. Śpiewką żeńców dźwięczy niwa, na południe bije dzwon i przy drodze wierzba siwa da gromadzie spracowanej. Cień blaskami przetykany, nie tu pośród obcych stron, śnią się ciągle takie żniwa, i ta wierzba, i te łany, i do ziemi ukochanej serce mi się wciąż wyrywa. Drodzy Państwo, ponad 100 lat temu krakowscy aktorzy szlifowali swoje talenty na tym tekście i być może za kilkanaście lat ktoś z tych młodych ludzi powie, to
To pierwsze kroki stawiałem w Rydlówce. Wielkie brawa dla nich. Dziękuję pięknie. No to teraz trochę bardziej muzycznie. Występ Izy Kubrak i Dawida Suleja Rutnickiego, na który Państwa zapraszam. Będzie to fragment Legendy 2 Stanisława Wyspiańskiego w reżyserii Włodzimierza Szturca. Ty klęskę na nas szerz za klęską, zatrzymaj dłoń zagłady, pozwól mi chwilę być zwycięską, być jak mój ojciec. To martwy, śmierć go łomie. Ostałam nieszczęśliwa, daj pogrzeć ojca. Stos daj spalić, ślubuję zamek w proch rozwalić. Tu na tym miejscu tobie stawię świątynię. Ciekawe fragmenty z listów Lucjana Rydla do przyjaciół Państwu przeczytam. Jadwisia stała się dla mnie uosobieniem i wcieleniem czystości dziewczęcej, prostoty, szczerości, ciszy, pogody. I coraz częściej o niej myślałem. Coraz bardziej byłem ciekaw ją poznać. Odkryłem w niej zalety, których się nie domyślałem, które mi w niej imponują. Poznałem także jej wady i to do reszty mnie do niej podbiło. Wierz mi, mój drogi przyjacielu, że ja od Jadwisi wiele, wiele się nauczyłem. Nauczyłem się być dobrym człowiekiem i nauczyłem się, że więcej warte jest w człowieku jego człowieczeństwo i jego serce, niż wszystkie nauki, wszystkie talenty i wszystkie sławy. Pokochałem Jadwisię właśnie dlatego, że jest bez porównania więcej warta jej dusza i jej serce niż ja, który się tyle nauczyłem, tyle zdobyłem, a zapomniałem od najważniejszej rzeczy, o swojej duszy. Ludzie mi się dziwią i posądzają mnie, że całe to moje małżeństwo jest artystyczną fantazją, kaprysem literackim, sztuczną sielanką. Inaczej myśleć nie mogą, bo nie wiedzą, jak się ogromnie zmieniłem. Jakiej przemiany gruntownej uległy wszystkie moje pojęcia, dążenia, cele i cały mój charakter. Ja sam siebie nie poznaję. To jedno wiem, że kocham Jadwisię i że ona mnie kocha, i oboje nie możemy doczekać się ślubu. Jeszcze na zakończenie pan profesor Jan Rydel ma bardzo ciekawą niespodziankę dla Państwa. Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, potwierdza się magiczna moc obrzędu osadzania chochoła. Otóż przed niewieloma minutami pani Maria Fijak, krewna rodziny Mikołajczyków, przekazała do muzeum 3 bardzo cenne fotografie przedstawiające Marię Mikołajczykówną, tę Marysię, która z widmem, czyli z Ludwikiem de Lavaux, występuje w Weselu. To rzeczywiście unikum, zupełnie nieznane fotografie, które znajdą poczesne miejsce w muzeum, w naszym niemałym już zbiorze fotografii. Z Krakowa wyjechał nasz papież kochany,
by światu mówić i dodać ducha, co my dziś wartamy. Nie powiem. A teraz pójdziemy na jednego, a teraz będziemy kawę pić. A teraz pójdziemy na jednego, a teraz będziemy kawę pić. Dziękujemy Państwu, kapela Zbronowic.